Kadi pa manganjala moda trucks lu kawangami nyundu lolo kulol pa ma tribe mandala lawa. Moda kan ba ngane medicine kujan ba pai manu pharmacy la moda kaji kan ba tribe manji kuja kolojo moda lawa. Kajin pa pa manganjala mono kangala trucks kulol pa mapina mandala ya pakare tribe mandako lawa. Kaji moda friend nyiname moda yapa nyundu nyang family la license gele nyina jakora nyundu wana pina mane kango tribe man jago yapa enya kulal pa trangi nyinela lawa pama yanga nyanora nyang yalunga kulal pa kan kalu kare la 0.05 nyarpa mane kango pama ngojo nyundo jo papa ngojo kango puya mane nyundo jo kuja gojo yanga kulal pamba nyundu nyangu breaks yusu mana la kapan kolo lawa. Kajin papa mangane kaji kama mana warong kajaren jala manu nyanyi nyundu ngujukan ba punya ngonganda tribe mana kalakan ba chungang gojo kanjane kirjingir. Mada kaji kan ba kudu nyane karame cinta kaya kago mada truck yanga kuja kalo kambaro karame nyundugo kala kaji kan ba warong kaja njala manu nya nyundulo jo wunduru nganda. Mada kulal pamba chungango yusu mana la brake, mada accelerator, mada steering wheel, kaji kan ba puta chata nyanyi. Kaji kan majano warong kaja njala manu nyanyi nyundongo kujalo. Yua ngajuna utu nyane driver jo. Mada kaji kan ba manu nyanyi wandalalo kajin ba tribe man ngula jo kan ba kuja jo chata nyanyi. Mada kaji kan ba pa mangani nyundongo. Mada kaji kan ba manu nyanyi nyundo jo ngutu nganda tribe man jago jo. Lawa kula kuja jo chunga. Kajin ba yane pari kira manu pa mangane kula tribe man da nyundo lolo ngura kura. Kaji kan ba mada wande me nyundo nyangka kulo. Pega japakare yungu tribe man nyundo ngura kura mada taxi mada. Ngutu nyina njako accident wangu ngulajo kula pama nganja. Kajing yurku nyulo wala bajo nyundo breath test ke kula jana ura manda lawa. Nyajangu mada pama jo nyundu nyangu la yalunga jo. Yurku nyulo kajikang testi man nyundo jo. Nyajangu kama mada ne pama jo nyundu nyangu yalunga jo. Nyambo jo ireji blood alcohol level mada PAC. Kajin banyina me lena driver nyundu nyang PAC ngula jo yung kareme 0 ngula jo nyambo jo pamoang nyundu nyang yalu jo. Kalau kula pama nganja tribe mandak ngandele. Kajin ba ngambur ba nyinam tribe mandak pasige, mada taxi ge, mada AB motor vehicle go, yanga truck urinya nbia, nyundu nyang PAC ji, yungu kareme 0, yanga pamoang nyundu nyang yalunga. Kaji kareme pama nyundu nyang yalunga, ngule ka ngoo man nyundu nyang nginyi nginyi ji, puja mane ka ngu, kulol bamba wala baji kala kojak chako lawa. Kaji kareme pama nyundu nyang yalunga, pama inya ju puja ju kalawa lawa jayan jarame, yang hewa separu jangka. Kulol bamba hilya la inya ju pama nyundu nyang yalungu kapan kulo. Kaji kamala padane hewa patoko, yang kaji wilpi padamuku pama nyundu nyangulu yalungulu. Maɗa maɗa ne medicine pharmacy janga. Maɗa minda ko maɗa allergy pill. Inya medicine ngi kaji kango chadak nguchumane kula tribe mana nyundu nyang ka kujapialo chadango. Maɗan bangarno drugs ponoka yanga kanja maɗa maɗa meth ngulajo kulal pan ba tribe manala. Kajang nyundu nyang doctor ngarane maninja yanga prescription medicine pharmacy janga. Pega nya doctor ngutu jaba tribe manda kojo yanga kajin ba medicine yinya kanye. Reading manda label yanga prescription medicine packet la man ngajake medicine la kajin ba yanga pai mane pharmacy la. Kula pama nganja kajin ba medicine inyara ngane kuja jong pun kunyen mapiril jigi pamango man drugs le kapingile muru muru man nyen nyundo jo.